og ladende til Esbjerg. Nu fylder vi bagtværsko. Hej. Hörðu, við dætti í huga að gera svona room tour. Þegar ég enda búin að rústa þess allir hérna. Þetta var fínt. Þetta er svona kæliboks. Það er eigin ískapurinninni, þannig að ég er að sem er fullt af mat þarna onni. Þetta er ekki verið sem að skoða þetta sjálfur. Þetta er svolítið næs. Liðið smá svona eins og ég sé í húsbíl. Mjög flottum húsbíl, eiginlega. Hvað er kveikið maður? Klósett. Seta hann endur uppi, það er frekar creepy. Hárblásar alveg, þetta er bara svona fínasta hótel. Meira var það nú ekki, sko. Þetta er nú ekkert mikið stærra þetta. Svo kannski kíkja út og eitthvað. Haldið. Góð daginn. Klukkan er 11:45. Ég svaf bara vel, maður. Fyrsti morgun og ég hélt við varum að fara í land í Færeyjum í dag en í gærkvöldi fór ég og skoðaði eitthvað plan. Það er vist ekkert fyrir en á morgun þannig að ég þarf allavega að kaupa mér net út að ég sagði Örnu og mömmu og öllum að ég heyri þeim á morgun út að þá er ég í Færeyjum og þá er ég í neti út að það er ekkert neti hérna. Neti kostar 7 evrur klukkutíminn. Ég verð að splæsi það í dag til að láta vita allavega að ég er ekki komin til Færeyja. Sennilega fyrsta og eina skipti sem ég fer til Færeyja. Ég ætla allavega að hugsa reyna að sýna hvernig norrana er. En þetta er eiginlega lokað út af þessu COVID rusli þarna. Ég geri mitt besta. Ég náði ekki að klára allan bjórinn sem ég kefti. Þessa flösku hérna líka frá systeminni. Þannig að ég er með 18 lítra bjór niður í bíl og ég má ekki taka meira inn í landið því. Persónulega þori ekki að taka meira heldur en ég má. Hann sendi mig live location hvað hann væri og hann var í Hveragerði fyrir svona 5 mínútum. Nú var hann alveg að koma. Ég er sko búin að vera grenjandi bara til að vera alveg hreinskilin. Ég er bara að fara að gefa hann lítinn pakka hérna. Bara veif honum áður en hann fer í sóttkví. Ég er bara hittakast núna. Við erum bara að hittast eftir næstu 3 mánuði og það má ekki þessu koma og knúsa mig eða, þú veist, snerta kúluna eða... En ég er ógust að gleða hans ég ætla hann að komin heim, heilla húfi. Því ég bara hættum að hann verið komin á undan mér. Úff, þetta er erfið tími maður. En þetta var fljótt búið allt saman. Sóttkví 5 daga og svo er bara allt að fara fullt. Það er bara spennandi hluti framöndan. En 5 dagar hljómar er svo ár fyrir mér núna, sko. Núna er maður bara búin að bíða allt og lengi. Nei, ég var hvað unreal að sjá hann á bíl hérna. Újá. Hæ. Sjá þig. Þrjum hann bara mætt. Fjöndar voru næst. Ég veit það ekki. Deyr hann núna. Já. Hormónakast.
daginn. Ég núna að fara að heimsækja Tómas í sóttkví og komin með nýjan pakka fyrir hann, sjúklega stætt. Ég veit ekki hvort ég svona að ræða gærkvöldi, þetta var svo erfitt. Ég náði að grenja nóg þannig að ég held ég eigi ekki fleiri tár inni í dag allavega. Við erum bara að halda alveg fjarlægð, þú veist, ég ætla bara að vera úti. Ég ætla bara að spjalla eins og svo ætla ég að gista í mínum bústað í nótt. Þannig að við bara fáum aðeins að vera saman. Sér við smá. Ok, ég sérst alveg að vera komin. Engar áhyggjur. Ég að kera mjög hægt, ég á svona, ég á 5 km ræða. Ég núna að fara að hitta Tómas, ég alveg að koma inn. Og mér líður smá svona eins og ég sé að fara að byrja að hitta hann aftur upp á nýtt. Bara eins og sem að fara að byrja að hittast núna. Ég er svo spennt. En mér líður, hvernig ég útskýra? Mér líður líka bara svona eins og hann sé að fara að kynnast mér upp á nýtt. Og þegar núna ég komið með kúlu, hann hefur ekkert séð mér með þessa kúlu, sko. Nóg á morgunkorni þetta, ég ætla að gist í bústanum. Ég ekki lægir. Svo fyrir ég kvöld að geta þetta og svo í fyrramála líka. Ég mun fæða Lucky Charms barn. En herri, hann er kominn þannig að ég sé ykkur þar. Jæja, ég er mætt. Ég er aðeins að tekka hérna á rauðu þrumin okkar. Sem búin að fara í gegnum svolítið mikið, sé ég. Hæ! Hæ! Til brá mér. Hæ! Bæði. Við erum bæði mætt. Ég með annan pakka fyrir þig. Hanna. Þetta núna. Þetta er ekki náður vel út fyrir þig. Voru dekra. Hey! Já, voru dekra við þig. Geðveikt. Það er svo ógeðslega steikt að horfa á þig. Mér líður stundum bara eins og ég sé ykkur svona drauma í Íslandi. Svo sé bílinn á svona vól. Ég eiginlega. Já. Ég mætt. Jó, ertu að byrja að borða það? Þú varst bara hér í allan dag að moka. Tómas er búinn að fá fullt af verkefnum til að gera. Hann er kofinn, munið þið ekki? Hann er góður, kíkja. Er það? Ég ætla bara að kíkja, bara utan. Sjáðu þið, kofann. Þetta voru góða minningar. Er það þessu sem þetta er að gera þér? Já, þetta er grínast. Hæ. Það var maður komin heim. Ég fann geimslupass. Já. Er því að grína sko að góð tilfinning að Tómas er komin heim og þessi bið er búinn loksins. Takk aðeinslega fyrir að horfa þetta myndband. Ég vona þér hafið þótt myndbandi skemmtilegt. Ekki gleyma að likea og ekki gleyma að kommenta ef þið fannst þetta myndband skemmtilegt. Og ef þið eru spennt fyrir næsta myndbandi sem þið ættu að vera af því að í næsta myndbandi fá að vita kynið, ekki þessu við næsta. Ég á drepa ykkur öll. Mér líður ekki illa með það samt út að ég var alveg forvitin lengi sjálf sko. Ekki gleyma heldur að subscribe og ýta á bjölluna. Því ef þið ýta á bjölluna sem er annar við hliðin á subscribe-takkanum færðu tilkynningu þegar kynjamyndbandi kemur. Sjáumst í næsta myndbandi og eigið gott kvöld. Hej då.